Talofa Samoa, malole soifua manuia, malelangi ma tatou maua mai nei tae a fou. Ia tu whaatasi o tō finangalo, mau tatou loto, tatou tāpua i atu i lea tua, te o tatou talo. Mātou te moa i o atu lava lau fio, ina ia e whaatasi mai, e tāpua i ngā Samoa i le leitai ao, mātou te whaatangisia lava lau mana, no wanganga pa ia e whaatasi mai, e manu i ai mea uma mātou te whaia. Mai ua tuai le whaasirisiri ina o lau lava suafa. Ona o Iesu lo mātou walii ma le mātou whaola. Amene. O le whaitawina o le awhionga pa ia alo tātou utua, maua mai lele. Ke nese, o le mtao pu mua mua, o le whai upo e luas fulu ono e whaangata mai le luas e tolu sifuru ma le tasi. Ke nese mua mua, o le whai upo e luas fulu ono e whaangata mai le tolu sifuru ma le tasi. O te whaitawina ne nisi o whai upo. O na whetalai ane leo le atua. Nā tātou whaia ia o le tangata i lo tātou whaatusa. Ia fōlinga ia i tātou, ia pule fo i lātou i o le sami, ma manu whelelei, ma manu wai whā, ma le lau ele ele uma. A toa ma mea whetolofi uma e whetolofi le ele ele. O na whaia lea ele atua le tangata i lona whaatusa, o le whaatusa o le atua, na ia whaia ai o ia, na whaia e ia o la ua o le tane ma le whawhine. Ua whaamanu ia fōi e le atua ia te i la ua. Ma ua whetala i atu le atua ia te i la ua. Ia whana whanau, ma ia uruola, ma ia tumu ai le lalolangi. Ia whato i lalo ai, ma ia pule i o le sami, ma manu whenelei, a toa ma mea o la uma o wheto lofi le ele ele. Whamanuia te le maile atua e ala le tātou whaitau, whalongolongo i nisi ana whionga pa ia. Ma ia tū mau at pē ia te ia lon lavavi inga. Nei se ia o i le whaavavau lava. La mawale matua maile, whai upu te waenga sa tātou whaitawina. Ua whaamanuia fōi e le atua ia te ila ua. Ma ua whetala i atu le atua ia te ila ua. Nā whana whanau ia, ma ia ulowola, ma ia tumu aine lalolangi. Ia whato i lalo iai, ma ia pule i o le sami, ma manu whenelei, a toa ma mea ola uma e wheto lofi le ele ele. Na wha wau le wha manu ianga, e au fi ai la a wafu uma, e tutupu ma o lato fua, o i le whonga ele ele. O manu wai wha o le wao, ma so se mea ola i le ele ele. E tausia ma aia el tangata. O le manatu au tua ma whauwhaunga whaaleanganga i le nei aso. Whaatino ina o matawha ioi. Tausia o le saunga le mu. Taking responsibilities. Taking care. O Samoa o le atu nuu tofi. So se tula toa le atu nuu, ta maa li ima whai la unga, e tā ua ia i la tōno whaanga, po malae, na whai ai tō whinga. Mai le nofo a seisi whai ni ana tō whinga. E nā o tupu,
o tapa au, matu ua fio anga, e ana lea matafa ioi. O le tae au, ma le mea na tupu ai. Wa uma na tofi motu, o tu mua, ma pule ono, a inga le tai, ma le waa o fonti. Wa uma na tofi tu malo, e o lava ia fio anga taitasi, wa uma na tofi. E whapitoa lava matafa ioi vaenga o tangata. E a mata lava le tusipa ia i upu nei, na whaia e le atua, le langi, ma le lano langi le amatanga. O le mea nan tupu, e ui na tele le mau filosofia ma mawhauwhaunga whaasaintisi, a le tustala e pelu. Na whaia e le atua, le langi, ma le lano langi le amatanga. E a mata le whaitaunga o le nei aso i upu ia, o na whetalai atu lea o le atua, nā tātou whaia ia o le tangata i lo tātou whaatusa. Ia fōlinga ia i tātou, ia pule fōi, i o le sami, o manu whelelei, o manu vai whā, ma mea uma i le lau ele ele. O na whaia rea rea tua le tangata i lona whaatusa. Na whaia e ia o i la ua o le tane ma le whawhine. Wa whaamanuia fo i lea tua i a te i la ua. Ia whana whanau ma ia uruola ma tumu ai le lalolangi. Wa mae a le wholofolanga, ne whoafoanga, ai taua lunga i le whainga o le pale ali o le whoafoanga o le tangata. Wa whai ai tō whinga le atua. Tō whinga le atua, ua whai le tangata ma pule mea uma o le whoafoanga. Ua whai ma tausi mea o le whoafoanga. Ia whatu mau le lei o le whoafoanga. Pei o na sila sila atu. Le atua ua le lei. Wa tō fia le tangata e le atua, ina ia whatu mau le mata ngō fia o le whoafoanga. A o fisiri tu saola e whai le tangata. O whaatino ina, matafa i oi, na tō ai whaamanu ianga i le tangata. Tu ia le anga sala a le ulua i tangata ua maa ea o na whaasala. Ona o le whaafita auri no me la tasire nā o loo whea ngai ma le lalolangi nei asu. Ua sawa ina le whoafoanga a le atua. Ona o le manao tele o le tangata. O le popo lenga lea o le lalolangi. Boleto e saonga le mu. Le whoafoanga. Talu le tangata. Wa te lele. Le suinga le tau. O no whoanga nau mati. Ma lauto afa. O lono vai. O no whoanga o vai lepa. Ua ma vai le bevela o le la. Mo le saunga le mure ea. Wha pei fo i o nisi o vai tafe wa. O le tala whea ngai mo vai tau mafa. O wha solo i ngā ngoto ifo no fuanga ma wala lalo. E pei o motu o le Pasifika o lo tātou nofo ai. O le mea mauti noa. O suinga le tau. E mafua i le angsala. Mafua le manao tele, o le kriri. Fale ngau si mea. O le manatu wha apito, o le wha maua lulunga.
ua ola le matatau i le atua. O whanga ia, ma whanatanga, whaasori tu la fono. Talo whai tātou funga funga, o loli, ma mao, ma maisu, maisi. O whaatau na nā le au whai pisi nisi. Nei o tātou tautu ua i mālo te tele, i lo lātou manao tele. Tala le fōwhanga, na whaia i le atua le tane, ma le whawhine, i tūmua i tutusa i le whina ngalo le atua. Nei ropo o numel tasi, po o wai lunga sa moa le 5 pito i lunga, i le sawa ina o tina, ma whanau. O le luma le nā i se atunu ke usiano. O tō whinga na, tu ina mai le atua ina i a tātou pule i a masa. I o le sami, manu wai whā, manu whelelei, ma mea whetolofi. Ma la au uma o le lau ele ele. A ua o la tātou pule sawa ina istangata. Wa whaataua istangata. Wa whaapolonga istangata. Wa tau whaaleanga istangata. Wa whasioti istangata. Wa tau solo mua lava tātou taita. Whaapopo iai male, whaasolo pulu le api o fōringa. O televise, ma wālesi whaasala lau. Mo whi mea i le atunu. Toi o asa moa i taimi. Ona iai le fōwhanga. O se ona nunumi. Aisea. Wa le whatino ina o tātou matawhai oi. Wa le tausia le saunga le mū. Wa le oni tausi mea o le fōwhanga. A le au whaaleanga mea o le fōwhanga. E le lei lava le tātou whaia ona o tātou wālea. E a tātou whaia male mauti noa. Tu uroa. Whai mai le perfecta o nāuma. O le atua fua, tene ngese non to asa, ai tele lona mana. Whaatari le atua le tangata e salamo, o le avanoa le nā mo tā ua. O lo tātou atua, na te le whaasa o ina lava e wangsala. Manuia ona o Yesu. Amene. Tātou pese ua saunia.
tātou tāno. Whaafetai tere le atua, wa e tai mai le soi fuolo o tunuu, ma mātou au lia i nei tai a fōu. Ia vi ia pealo wanga le nei, ma le wha maoni o loa lofa, i o mātou tangata. Mātou whaafetai, ona o Yesu ke riso, o lo mātou wali i ma lo mātou whaola e tōtasi. O ia na saunia le whaola tanga, e le ngata i lo mātou nei atunu, a o le lalolangi atoa. Ia tū maua te pēr i ati oe, le vi inga o le whaafetai, o le whaamanu ma le whanetang. Nei se ia o i le whaamavau lava. Ia o mātou atu i o luma, i le nei tae ao. Tau tino lava, e anga sala sa moa. E anga sala o mātou taitai. Wa mātou le tausia tō whinga na e tofi ai mātou. Ina ia whatu mau le manuia o le fōwhang. Whapeo na e tuu ina mai i le tangata na te tausia mawa aia. Mātou te tālo. Whaailoa mai e lau fio ala uma. Ina ia o mātou malamalama. E muri tai ai i lol whinangalo pa ia. A vea le toto pa ia o Yesu ke riso na e maliu whaalama au i lunga le sātauru. Whaama ngalo ai lo mātou o tunu. Ma so se sa moa i tuli manu e fio le lalolangi. Ia iai lau whaama ngalong. Ia o mātou te tālo. Whaamanuia le usua io. Lo watunu i whiau mga luenga. Na ia mātou whanau, le au suai, ia o onga, mātou te tālo. Pui ma malutia lo mātou wola e o ao. Lo whangia e o, fia maua lau soan. O ai o maua i mai retino, ma le ato a toa le mālosi. Whātau tolia i to tono a inga, ia whapea maota ngase. Langu malula o fio i o lātou mawhatianga uma. Nā tōua maua i whānoa noanga o na o lau wala au pa ia, wha maise ma wha mawhanwhana. Ia wha manuia o mātou taitai. Taitai whale mālo, taitai whale atunu, taitai whale kāle sia. Ia iai pēr, lo while mō, ma lo manuia. Tō soani ia lato o fuafuanga uma. A wāse manuia o lo mātou nei atunu. Ia o nisi nā o mātou te tālo. Whātasi ma le tere o te tālo lilo i o mātou loto taito tasi. Tu ina atu pēr, whai ailo whinangalo. Ai leo so mātou whātaua nau. Ia tu mau mai o mātou lunga. Ma lunga o lau whānau whātua tua ma lawa i nei langi. E manuia ma le while mua lau fio le atua lo mātou tamā. Le anga le lei o Yesu ke riso o lo mātou wali i mal whaola. O le mātanga le mō sia malo lava nganga pa ia. Nei se i o i le whaavavau lava. Amen.